hte, shagu hta galaw nga ai, dinghku hpyi hkying lu ai ni hku na, n-gu hpawng woi hpawng wa na matu, myit masin bai shachyip hpawng wa ga, shawng nnan Karai Kasang a mungga chyum daw hpe shawng hti na nngai. 96 lang na Shakawn Kungdawn laika, 1 hte 9. Kawa hpe mahkawn ga nnan hte mahkawn mu, aga ting mi kawa hpe mahkawn ngwi mu, chyoi pra ai hpe mawn sumli nna, kawa hpe nawku mu, mung shagu gaw shi a man e hkrit gari nga mu ga. Hpung shingkang hta rawng sadang de hpun tsap ai Wa e, nang shu sha ni, ngwi pyaw hkam hta chyeju ahkaw ahkang de mana na hta la nsin na bu, hkrat de i hpun sa na, dai hpawt na galoi madu de hkap yaw nhtoi kaja da shu sha ni, kalang bai chyeju shakawn na, yup raw hkawm sa let, sa hkrum sa lu na chyeju n-gun gaw, hkying ten yawng hkra bai jaw ya sai majaw na chyum wa shakawn ai. Madu e, dai hpawt na, kasi pyaw la nhtoi hta wa e, ya shani ka maga de re sai. Anhte nawku hpung kaw na, hpaw dinghta ai, grup 12, hpaw dinghta ai kaw na, anhte grup langai mi kaw na, wa e, ya na zawn, Madu hpe hkap la kamsham ai, anhte hkru hkri nga kaw, hkan ngu ni, kun hku, shinggyim gaw npu hta, ya na zawn shara jaw let, hkap bawk hkalum la majaw Madu chyeju shakawn ai. Ndai shinggyim gaw npu hta kashu sha langai, Madu magam hku ni hte rau, nawku daw jau ai ahkying ten ataw mahkra shagu, Madu nang wa chyeju lawm ya let, nnan hpang ai kaw na ngu hpri aten du hkra, Madu nang wa lawm ya nga rit, nga aten ahkying mahkra hpe Madu lata hta ap da let, kyu hpyi hpawng hpe hpang sa wa na ga wa i. Amen. Anhte hkum nsen hte dum shakawn na matu, mahkawn hti hkum, 193. Mahkawn hti hkum 193, anhte mu la jang, rau sha dum shakawn ga. Tsawra myit yawng htum hpa ai, sumsing laga de yu sa, anhte hte nang dun nga na mai, na chyeju sha de la nga. Yesu, Yesu, num ai myit hte, tsawra htum nang rai n dang. Na hkye la ai lam kaba dai, anhte hpe madun ya ra. Ru ya hkrum ai kraw lawang hta, na tsawra wenyi hpang ya. Na n-gaw n-wai hta mahkra, ngan ai hte sa ai lu la. Shut byin na dang ai myit dang hkra, anhte hpa sha ra tai nga. Kam n-gaw n-lung na hkra sha, nye mi myit hpe shaw kau ya. Nye a myit ningnan sha de ya, chyoi chyoi ngai rai nga mayu. Dai hkye hkrang la ai lam htum hkra, nang hta sha anhte mu lu. Nang anhte a rawng sha grau ya, htaw lam mu du ai sha gaw, ja jan mau ni nang hpe ap ya, mau myit hte mahkawn ma ngwi. Aten hta, hpung hku dum nta masha ni hku na, hkye la ra lam hpe shana na. Raw shi ya shani ya anhte nang dum nta kaw na, nye a kasha hkawn htoi ai rai nga hte, shi raw shi ya shani ya, Miwa hkan de hpung di n lu na matu sa wa ai. Ya gaw Mawse kaw Daud o, Mawse kaw lu wan n lu shang, Mawse kaw Daud o, ya law 72 she, 72 she lu shang na, dai hkawn htoi shi hpung de sa magam bungli ni hta, Karai Kasang hte yawng sha sak hkrung hkawm sa lu na, shaman chyeju jaw lu ga nang hte chyeju dum nga ai. Nambat hkawng daw hku na gaw, shi sha nem ja rai nga ai, shi sha nem ja dai ning tup hkam n kaja nga na lu ai re, dai nem ja ntsa hta e, dai gaw nang hte hkum ja shaman chyeju she, dai ning gaw hpyi hkrum ya mi, hta n ka na anu a ntsa hta e, dai grau grau nang ngwi pyaw hkum ja shaman chyeju she nang hta nang tu, Wa Karai Kasang gaw hpyi hkrum ya mi, hpyi hpyi tang shawn ai re, dai ram ni wa ni tang shawn dat hpyi lu, chyeju ba sai. Chyeju ba sai, ya du aten du ai shaloi, sara kaw na, hkum sara hku na lu ai na re, aten hta, yu dai de shakawn na, aten re. Mahkawn na ga baw gaw, sumsing ginhka shakawn na, ngu ai mahkawn ga baw hte, Karai Kasang hpe shakawn na nga. Yubak ningsin htawng hta na, ngai hpe shalawt ya ai Madu, yubak a shabrai siri hpe n hkrit ra. Grai grin sumsing ja mungdan, nye a matu shi lajang da ya, ni mi hta sut hte rau ngai nga na. Ngai shakawn na, nye a myit masin mahkra hte, sumsing hta du hkra shakawn na. Haleluya, na hpung shingkang arawng hpe, sumsing hta du hkra shakawn na. Ngai shakawn na, nye a myit masin mahkra hte, sumsing hta du hkra shakawn na. Haleluya, na hpung shingkang arawng hpe, sumsing hta du hkra shakawn na. Wa sai, gun sa shawang alu hpe, alu hpe hpung salang lu jau na, alu ahku hpyi ngai re. Na chyeju hpe shakawn ai, hkying ten shagu nang Wa gaw sinhkawng ga chyeju shanglawt ai, sak hkrung hkawm sa lu ai chyeju hpe anhte hkam la lu ai majaw, chyeju dum ga ai. Dai ni na ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang na kashu kasha ni hpe na a chyoi pra wenyi hta sak hkrung hkawm sa na matu ndai tsun ai na, anhte hpe Praise Group 12 kaw na, dai ni grup langai ni, madu hpe hkap la kamsham ai anhte a kasha, Makaw Hkan Mung nye dinghku kata hta, ndai zawn e na, nang Madu a magam bungli ni hte, nang Wa hpe hkap la kamsham ai dinghku na hte rau rai nna, ndai zawn e nawku sashang lu ai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju re, Karai Kasang e, anhte na kashu kasha ni hpe ndai zawn e na, ahkying aten shagu sha na lu na, bu na, hpun na shaman chyeju, anhte galoi mung hkam la lu nga ga ai re, Karai Kasang e, ndai zawn e hkam la lu ai hpe mung, anhte nang Madu hpe nawku daw jau ai ahkying aten hta mung, anhte nang Madu hpe ndai zawn e na, alu hkungga hku nna, sak jaw lu ai shaman chyeju hpe mung anhte hkam la lu ai, ndai sak jaw lu ai alu hkungga hpe mung, Madu kaw hkrang pru ai manam pyaw hkungga she lu hpa Madu hpa tsaw hkung shawng hku nna, jai lang lu ai sasana magam bungli hta e grau nna, kashu kasha ni hpe grau nna, su hprang wa lu hkra, wenyi hta galu kaba wa lu hkra, woi awn sa wa lam hta e, nang Madu shaman ya hte maren hkam la lu u ga, shaman ya nga rit. Lata shagu, hkumngau hkumhkrang shagu a myit masin hpe mung nang Wa hpe nawku daw jau chye, kashu kasha ni she ndai wa daw hka shaman ya nga rit, ndai lu hkungga hpe mung Madu a mying masai hta chyeju shakawn let, hkam la na ga ai tengman ai chyeju Madu Karai Kasang a hte wa e. Amen. Lahkawng laika 15, Esaia 58. 58. 58 ne bang re. Re la ya hte nta 2 hpyi gaw anhte. Ya hte 59 ma 57 hting sai le. 58 hte ni. 30 jan hte wa bang re ta. 30 jan hte ne. 38 law mi le. Nko 57 ka da na le. Ne yu. Atsam ga da na. 5 hte 3 ba, wung wung nga le. 5 7 ga da na. Ni tung se jaw shi nga le. 30. Dai aten Esaia gaw, si machyi hkrum nga ai rai nna, Amots a kasha myihtoi Esaia shi kaw sa du nna, Yehowa ning nga ai, nang hkrum nga ai n rai, si na ndai majaw, na a nta na dinghku lam hpajang da u, ngu ai. Dai rai nna, Esaia gaw, shakum de myi man yawng let, Yehowa e, ngai gaw na a man e kangka nna myit ding ai hte hkawm nga nngai, rai nna, nang sharawng awng ai lam shagu hpe hkan galaw ni ai gaw, dum ya e law, ngu nna, hkrap ngu hkrap ngoi let, Yehowa hpe hpyi nem wu ai. Shaloi Yehowa a ga Esaia kaw du nna, bai nna u, Hezekia hpe ning ngu u, na a nwa Dawi a Karai Kasang Yehowa ning nga ai, na a akyu hpyi ai ga ngai na ni ai, na a myi prwi ngai mu nngai, yu u, ngai na a asak hpe 15 ning naw jat na ni ai, nang hpe mung, ndai mare hpe mung, Asuri mung na hkawhkam a lata na ngai hkye moi la na we ai, ndai mare hpe ngai makawp maga na we ai, nga ai, Yehowa tsun da ai hte maren, ndai lam shabyin ya na ra ai. Dai gaw na a matu Yehowa kaw na sakse hkungga ndai rai na ra ai. Yu u, Ahaz a ahkying shadawn ai lakung hta, 1200 kamshi sit lu sai hpe, ngai bai nhtang sit kau shangun na we ai, nga ai, shing nga tsun ai hte maren, n-gam 10 sit lu ai jan 12 gaw, n-gam 10 bai nhtang nga ai. Dai gaw Yuda hkawhkam Hezekia machyi mai ai hpang, ka da ai laika rai nga ai. Ngai gaw asak hkungga e, katsan da chyinghka de shang wa ai hta, naw nga ai nye a shaning ni hpe ngai n mu na nngai, nga nna ngai tsun ai. Naw hkrung nga ai ni a shara e, Yehowa hpe ngai n mu na nngai. Su ga hte e, shinggyim masha hpe n mu na nngai, nga nna kahtap tsun nngai. Sagu rem ai wa a sumzawn ai rawng ai nta hpe baw nna, baw nna, Ga de htawt kau nu ai. Dada ai wa zawn, nye a asak hpe ngai katsu kau nna, dalang hta na shi ngai hpe rep kau na ra ai. Shana garai n du yang pyi, nang ngai hpe jahtum kau na ra ai. Jahpawt du hkra ngai shakut sharang nga nngai. Hkanghkyi zawn shi nye a nrut nra ni hpe akrawp kau nu ai. Shana garai n du yang pyi, nang ngai hpe jahtum kau na ra ai. Bilan hte bali tau zawn, ngai jawp nga nngai. Hkru du zawn tai nga nngai. Nye a myi mada yu nna, n-gun yawm mat sai. Yehowa e, nni hkrum ai wa ngai rai nga nngai. Nye a hpahkang lang lai u ga, ngai hpa tsun lu na rai ta? Shi ngai hpe ga sa tsun nna, shi hkum nan dai lam galaw nu ai. Nye a shani ni tup, nye a myit sin nni hkri hkrum ai hpe ngai dum nna, angwi sha hkawm nga na nngai. Madu e, na a mungga hte shinggyim masha hkawm nga na nngai. Nye a wenyi asak mung dai hta hkam nga ai. Nang gaw ngai hpe shamai ya nna, asak hkrung ya u law. Yu u, ngwi pyaw lu na hkra ngai ru tsang grai hkrum nngai. Nye a myit sin hpe nang tsawra ndai majaw, hten bya n hkrum kaw na dai hpe shaw la nu ai. Nye a yubak yawng nang na a shingdu de kabai kau nu ai. Kaja wa a katsan ga gaw nang hpe shakawn lu na ai. Shi hkrung si htan gaw nang hpe shagrau lu na rai. Nsung hku de sat ai nang ni, tengman ai hpe myit mada lu ai rai. Hkrung nga ai wa sha, kaja wa hkrung nga ai wa sha, dai ni ngai galaw ai hte maren, nang hpe shakawn na ai. Kawa gaw kashu kasha ni hpe na a tengman ai lam sharin na ai. Yehowa gaw ngai hpe hkye hkrang la sai, dai re ai majaw, anhte gaw prat dingsa Yehowa a nta hku e dingse dum let, nye a makawn mungga hpe makawn mungga na ra ai. Esaia gaw mai hpang si, hpa la, si tai na matu, shakwi hta up ya mu, shaloi shi mai na ra ai ta, nga nna tsun ai. Ezekia mung Yehowa nta de ngai lu wa gaw, hpa sakse salang dat lu na ra ta, ngu nna tsun ai. Ngu nna tsun wu ai. Aten hta, shara kaw na, mungga, chyum laika shaleng ai hte, hkum tsup ai hku na hkyi hkyi wu na na le. A lu ai shinggyim rai u ga, Karai Kasang a chyeju hte anhte ni hkrum tsup lu ai, Karai Kasang a asak hkrung mungga, Esaia laika daw ba 38 hpe hti sai. Ndai gaw, hkawhkam Hezekia gaw i, si sana, i, si gaw si ai ana, ning hku gaw ti na rai nga i, ndai byin na si sana lam hpe myihtoi Esaia hku na sa tsun ai. Dai majaw, shi a nta kaw i, htet da ni htet da, nta bungli ni hpe galaw na na nga sanu nga na tsun ai i. Dai shaloi, ndai shiga Karai Kasang kaw na myihtoi ga hpe na ai shaloi, Hezekia hkawhkam gaw i, shi a lachyi nba hte i, Karai Kasang gaw hpyi nem ai hku nna, dai gaw hpa baw i nga yang gaw i, shi lai wa sai ten hta, Karai Kasang ma, shinggyim masha ma gaw gara hku asak hkrung ai lam i, ndai hpe shi tsun na Karai Kasang gaw hpyi nem ai. Dai gaw hpa baw i nga yang gaw, kangka ai, dai shi Karai Kasang ma gaw kangka ai, dai gaw myit ding ai, sharawng awng ai hku asak hkrung ai, dai masum rai nga ai. Karai Kasang ma, shinggyim masha ma gaw shi gaw kangka ai, myit ding ai, awng sharawng ai, ndai hku nga ai re majaw, dai hku hkawm sa wa ai re majaw, shi hkawm sa ai re majaw, shi a ndai si ai ana kaw na shi hpe matsan dum la ring nga na i, ndai jahkum de kayin na shi, ndai gaw kru hpyi ai rai nga i, shagoi gara de i shi Karai Kasang gaw kru hpyi ai. Nye na, myihtoi Esaia gaw ndai shi si sana hpe tsun na, shi gaw i hkawhkam wan kaw na pru mat ai. Ya dai na ai hte Hizkia mung ndai shi kru hpyi ai shaloi, i myihtoi ga bai du wa i, ndai Hizkia gaw i, Hizkia ngai gaw hpyi nem ai re majaw, shi kru hpyi ai re majaw, shi hpe bai asak 15 ni bai galu na ahkang jaw na, dai hpe bai sa sawng hkawn na i, a jang gaw, ndai lam gaw i, Karai Kasang gaw bai sung hkun sai, Hizkia gaw, Karai Kasang gaw asak 15 ni galu hkun sai i, hkrat sai. Dai hpe gara hku chye lu na i, nga i, dai shan e shaloi gaw ahkying ten hpe gara hku yu nga i, shana i, 7 hte yu na, 12 gaw yu na, nayi yu ga rai nga, anhte kaji shaloi hpe i nayi ni galaw na, 7 yin ai shaloi, na jang yin ai shaloi, nayi mung shi hkai, na shana ni mung yin taw ga rai nga i, dai hpe yu ga rai nga i. Dai gaw i shawng de 10 sin na i, dai ne ya, 10 sin na nga ya sin na i. Dai gaw anhte ya nayi gaw shawng de sha sit ai i, dai gaw anhte yawng chye lahkra de sit ai. Dai majaw shawng de n sit ai hte, hpan de htingnu na, 10 htingnu hku na i, sakse ai i. Dai mungkan kaw byin ai wa hpe shawng de sit ai hpe i, hpan de bai sit gaw yang, dai mauhpa rai nga i. Dai jang dai hpe sit ai hpe, aw, dai gaw Karai Kasang a sakse i, asak si ai ana kaw na n si ai sha, 15 ni asak bai Karai Kasang bai jaw ai, ai jang, hpan de 10 bai htingnu mat ai, dai i. Dai majaw ndai hpaji chye ni gaw e, dai shata hti laika ni hpe, mungkan a nhtoi ni hpe hti ai shaloi, nhtoi lani mi mat taw ai, dai i, ai jang gaw, shanhte mung gara kaw i mu na i nga laika ni hpe hti, kaga makam masham ni kaw ni mung bai ta n mu ai. Rai timung, gara kaw mu i nga yang, ndai Chyum laika kaw mu i, Karai Kasang a Chyum laika kaw, ya ndai Hizkia hkawhkam shi asak 15 ni bai galu ai hpe sakse, hpan de i, bai htingnu mat ai, dai gaw i, dai ngut ai ma i, Yawshu laika kaw, anhte hti lai wa sai, Yawshu gaw majan gasat ai shaloi shi jan sha yang shi sum sa na, dai majaw jan hpe mung hkring hkun ai, shata hpe mung hkring ai, ai jang gaw dai hkring na, dai hpe majan gasat ai shi dam mat ai. Ai jang gaw dai Yawshu aten shaloi, jan hte shata hte hkring ai aten hte ndai ya, Hizkia hkawhkam na si ai kaw na lawt ai hpe i sakse hku na, asak galu hkun ai ndai htingnut ai hte pawng dat yang gaw, lani mi rai taw ai, dai i, dai hpe mu ai ga rai nga i. Ai jang shata hti laika gaw lani mat taw hpe, ndai Chyum laika gaw mu lu ai, ya sakse rai sai ga rai nga. Ya asak 15 ni shi gaw galu mat ai. Dai rai majaw, ndai si ai ana nga yang gaw e, ndai byin ai kaw na si sana, ya, dai wa sai, anhte covid ni aten hte, covid byin yang gaw si sana re, nga na i, dai timung dai kaw na lawt ai. Ya gaw, ndai kinsa ni i, kinsa ni byin yang mung i, na shata 6 sha 5 sana re hpa ni i, dai byin yang gaw si sana re, dai kaw na lawt ai. Ya ndai mung shi mung, ya Jinghpaw gaw shakri nga na sana i, dai shakri gaw maihpan si hpe krup ai shaloi, krup hkum dat ai, dai hpe krup ai shaloi gaw mai mat ai. Dai i ndai lam hpe mu ai. Karai Kasang tsun ai hte maren galaw dat yang gaw mai mat ai, madat mara na i, dai hpe mu lu ai. Dai rai majaw, anhte mung i, ya Hizkia hkawhkam zawn i, n mai byin ai ni i, ndai galaw yang gaw, ndai byin yang gaw, nga na i, ndai hku byin sana re, si sana re, ga shadawn i, dai hku byin sana re ngu, anhte shinggyim masha ni hku na, anhte hku na myit timung, anhte gaw lai wa sai da, gara hku asak hkrung sai i, Karai Kasang gaw kru hpyi na i, sakse le i, sakse. Ngai gaw i, ndai Hizkia gaw, ngai gaw lai wa sai da, Karai Kasang man gaw i, shinggyim masha man gaw i, kangka ai, myit ding ai, Karai Kasang sharawng ai hku asak hkrung ai, e, dai hku sat sai le, ngai dai hku galaw wa ai, dai majaw ngai hpe matsan dum ya le, nga kru hpyi ai shaloi, asa 15 ni bai galu ai rai nga i, e, dai hpe mu lu ai. Dai majaw anhte mung, e, anhte asak hkrung wa shaloi, labau rai nga i, mani na gara hku asak nga, ya hte, sata mayaw gara hku asak, dai wa sai lani mi, shi ni hta gara hku asak hkrung wa sai i, dai gaw, nye na kangka ai, myit ding ai, Karai Kasang sharawng ai hku asak hkrung wa sai i. E, dai wa sai dan anhte ni asak hkrung, n lu hkrung yang mung ya, du wa na dai na i, dai hku lu hkrung hkra, asak hkrung nga, dai yang Karai Kasang hpe mai tsun ai rai nga i. Karai Kasang hpe mai tsun ai hte maren, tinang a kashu kasha ni mung i, dai wa na kanu rai nga ai, kawa rai nga ai, kawoi di rai nga ai, kaji di rai nga ai, dai hku, Karai Kasang ma shi sha ma gaw, kangka ai, myit ding ai, Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrung ai, nga na i, shaman chyeju gaw matut manoi li wa na rai nga i, anhte a kashu kasha ni gaw, e, dai hpe anhte ni mai sharin la ai, e, dai rai majaw, shinggyim masha ni hku na yu yang, gara hku n mai byin ai i, rai timung, Karai Kasang kaw hpyi nem ai shaloi, e, Karai Kasang hpe tinang anhte hkawm sa ai hku asak hkrung yang, Esaia hkawhkam zawn i, mauhpa ai, e, ndai mu lu na re. E, dai rai majaw, anhte ni Karai Kasang ra sharawng ai hku asak hkrung hkawm sa ni tai sa wa ga, ngu nna mungga hpe na mahtawm tsun mai law, chyeju wa sai. Anhte hti ga, anhte hpe galoi mung tsaw ram wa nga ai Wa Karai Kasang, nang wa chyeju hpe shakawn ai. Yesu Karai Kasang a chyeju de asak hkrung hkawm sa lu ga ai. Dai ni du Karai Kasang a chyeju de asak hkrung hkawm sa lu ai hte maren, Karai Kasang nga ni a hku hpyi hpawm bai tsawra hpang ai kanu kana, Chyang, Nhkum, Sai Raw, shan nu ni shamu shabyin nga dinghku nta wa ni rau sha, Karai Kasang ma de kru hpyi si shang lu ga ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte yawng a rawng gawng bya mara ni hpe Karai Kasang a masin da sha, Karai Kasang ra ai hku asak hkrung hkawm sa ni, dinghku nta masha ni byin lai na mi Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Nai nawku hpang kaw sha lawm ai ni yawng a atsam mung Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Hti la sai, na la sai hte maren, Karai Kasang ra ai hku asak hkrung hkawm sa ni byin lai na mi Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Dinghku nta masha ni hpe lai wa sai hte na lam mung shawng na hta mung Karai Kasang chyeju de hkum tsun ya rit. Karai Kasang ma shinggyim masha ma gaw dinghku nta masha ni shut hpyit ai mara ni hpe Karai Kasang masin da ya sha, Karai Kasang ra ai hku asak hkrung hkawm sa ai, dinghku nta masha ni byin lai na mi Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Kanu kana mung, mungga de asak hkrung na tinang a kashu kasha ni hpe shaman ga, kru hpyi ga, law law tsun na, lu hkawm ai sa ai, tsun na, dinghku nta wa nga ra, magam mali galaw ai, ntsa mung Karai Kasang a chyeju de hkum tsun ya rit, ngwi pyaw hkam ja na matu Karai Kasang shaman chyeju de ya rit, ya kasha rai nga ai, contract shi hkawm sa taw ai, ya shi ya shanu a hkawm sa ya mung sai gaw rai nga ai, ya hpung ya shi myit bai matut na shi du sa lu ai shara de, tsawm sa du na matu, seng ai jawn ai, mawdaw jawn ai, hkawm ai sa ai, a sa mung shi galaw ai magam bungli a hta mung tsawm sa galaw la lu na matu Karai Kasang shaman chyeju de ya rit, mungga de asak hkrung hkawm sa tinang kanu kanau ni hpe mungga hte maren, lam mung tsun chye ai, shi sha byin na matu Karai Kasang shaman chyeju de ya rit, nye mara mung, hpunau n ngwi pyaw na lu ai, ngwi pyaw hkam ja na matu, shi hkawm ai sa ai, sanai a sa, shi hkya shi ma chyu ai bung lu ai hka gaw Karai Kasang shaman chyeju de ai hte, ngwi pyaw hkam ja na matu Karai Kasang shaman chyeju de ya rit, Sang Awng a atsam mung Karai Kasang shaman chyeju de ya rit, Karai Kasang ma shi majaw ma awp ni man pa ai, ma byin ai na matu, hkawm ai sa ai, jawng sa jawng wa a atsam mung Karai Kasang shaman chyeju de ya rit, ndai dinghku nta kaw bu sa ni mung Karai Kasang a tsaw myit hkam sha lu na matu, sali wunli ni maya maya daw hta na matu, ndai dinghku nta sai makau bu htim bu htim ai ni e san ai mayu dama kahpu kanau ni yawng a atsam mung Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Karai Kasang gu nga ai hte woi dang a hpaw ni dau ni Karai Kasang magam gun ni langai kaw na shi lahkawng du ai woi dang a hpaw ni dau Karai Kasang magam gun ni yawng a atsam mung Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Buga hpe woi dang nga ai, hpung hpung dau hpung sha, isi kawng si, daragung su ya sa Karai Kasang ra hku woi tsun chye na matu, htam sum sa sa na dinghku kau na matu, wang kun na matu, hpyen yen gaw gap taw nga ai, ya nga ai ja hkum braw n-gun sa shaman chyeju de ya rit. Hpung wa ni gaw shanu shamying nga yawng mung Karai Kasang hpung shingkang madan nang na matu Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Hpung jau ma sha jau wundan jau a atsam mung Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Machyi makaw hkundaw ni, asak kaba sai ni, si hkung si kau si si hkam la na yawng a atsam mung Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Jan, Tashi Lu, Jan Hawng Ze, Jan Ja Ring, Hpung Salam Dau Htu Lung, Hpung Tau Zaw Grau yawng mung ngwi pyaw hkam ja na matu Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Buga masha ni galaw taw nga, yi sung hkawng na ja htu ai, pa htu ai, lung sai htu ai ni, san ai mai, ga ga gaw ja hkum pawt tam ai, hkaji tam ai, yawng gaw shanhte nga shara gaw Karai Kasang de asak hkrung hkawm sa na, shanhte gaw ram awng dang lu na matu Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Myen mung du ngwi pyaw simsa na matu, tara rap rap am nawng daw jau nga yawng a atsam mung shara ni hti ni, shanhte hkawm ai sa ai, tsun ai a sa, shanhte lang arung arai ni a sa Karai Kasang shaman chyeju de ya rit, awng dang lu na matu Karai Kasang shaman chyeju de ya rit. Anhte amyu mungdan hpe woi dang nga ai ningbaw ningla ni gaw, Karai Kasang hpe tsawra hkrit wa ningbaw ni a hpe na Madu hte paw du wa nu na Madu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Shayan da hkrum ai yawng a sa sa kaba hka na sa tsun ai Satan Jinghpaw a rum law lu na Madu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Karai Kasang gaw hpyi nem yu ai, dai na Karai Kasang man gaw hku hpyi hkam la nga ai, anhte yawng a sa mung Karai Kasang shaman chyeju jaw rit. Ngai nawku hpung dai hpa tinang hkum da rai bai wa hkum la, dai ni lu hkawm ai sa ai tsun ai a sa mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Anhte hpyi na ni n hkum tsup ai, anhte hpe galoi mung shawa lam woi nga ai, chyeju de jahkum tsu ya nga ai, Madu Yesu mying sa na hku hpyi ga ai sumsing na Wa Karai Kasang e. Amen. Ye, nawku hpe hpring sat na matu, grau htum ai nga ai akyu hpyi hte, Yesu sharin ya akyu hpyi hte, dai na nawku hpe Grau htum ai Karai Kasang wa, anhte hpe n-gun jaw rit. Moi moi na sape ni hpe zawn, kamsham mi ya mung jaw rit. Hpaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungkan mying hpe gasat na, anhte hpe n-gun jaw rit. Anhte Wa e, na a mying san chye pra nga lu ga, na a mungdan du wa lu ga, lamu da na na a myit ting nga hte maren, na sa myit ting nga u ga law. Anhte hta ru sha, dai ni anhte hpe jaw ya mi, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte ragaw ya zawn, anhte mara hpe ragaw ya mi, agung lawng nga hte anhte hpe se ha tsun ai sha, n ja lam na shaw la mi law. N-gun law hpe hkan hkan hten hte, bung shiga lang sang gaw, htani htana nan hta nga u ga law. Amen. Bai, chyeju kaba sai. Hpa na ba gaw n lu sa na rai sa ma. Hpa na ba gaw jam pat ai rai majaw, mayu n ta rai naw sa. Dai wa 62 wa jam pat sai la. Ma share ma pat sai, nu sha jam ma pat sai. Gan ja. Sa ma mung ni nga na rai sa ma. Di. Ya, na, atong ni gaw n sa bil. Ahkawng na rai sa ga. Ya ta kalang. Ya ta kalang hpa gaw na. Ni ko nra shapraw, nlau sa mai ngu a, ko sa ko. Nra shapraw. Le ura, ame yu le ura. Dai e, buri kaba le sha. Buri kaba de. Oh. N jaw, n jaw, byu so le mai. Oh. Hau shaw ja baw law. Hkama, oh, yu. Da shi ni kaw la, no ki ni kaw la. Oh. Abaw le mai. Mari sha e. Nra she n jaw nga. Oh. Arai la. Agu ni a, shan shan jin ai gaw ma roi. Le, mi a bi hta dawng a. Shan shan jin ai ngu gaw, shi ni gaw kwa yang gaw nga su, shi wa yan san sat de gaw. Oh, dai. Dai majaw, shaman da sai dai majaw i. Sha she ra. La. Sha jin ai gaw. Le, mo. Dai majaw, shaman da, dai majaw. Shaman da. Dai majaw, agu, lashi, agu dum la, lashi awng na kawa la. Lashi tu. Agu lashi wa. Oh, shanhte rau i. Oh, kwa yang gaw nga shaloi la. Ya kai ngu na da. Yi nam ta gaw rai yang gaw da. Shan sha ai sha mu da. Sat n lu ai nga na, sat ai kaga ni sha yang gaw da. Sat kau lu sha da. Oh. Shan sha yang gaw da. Sat nau sha da. Agu, asha, lashi tu la. Agu lashi tu. Ti mi lam lai. Shan nga pyi na. Nang gaw kai shang. Ai la la. Ke, chyeju shakawn nga i. Anhte hpe lu sha de bawm ga daw wa Karai Kasang na wa chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang jaw ya ahkying ni da hpe se, bu langai ni a kawi bawm ai, tsawra hkungga ai kanu kana jang, hkum sai raw, shanu ni shanu shami nga dinghku na rau sha Karai Kasang man ai, kuhpyi si sha lu ai, kuhpyi ngut ai hpang dinghku na masha ni hku na, mung man masha ni daw jau nga ai, daw jau dinghku na masha ni Karai Kasang wa htam tsun hpyi htam hku shi htam sa hku na Karai Kasang shaman chyeju jaw ya ri, anhte yawng ndai ru ndai sha na Karai Kasang hpung shingkang ai dan nang na matu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya ri, ngu na Madu Yesu mying ningsang na lu sha ga ai sumsum na Wa Karai Kasang e. Amen. Sani bi nbaw ge hku nga, nbaw ge lu i.